ya. Aku ada panci nawang. Oh, mungkin iya deh. Mungkin kamera cing mani kangenan di apa deh? Di ya, umang boy. Iya. Main. Ini dari semeton titiang seluruh Bali puniki yang ingin melihat penampilan Lolak Dogler. Inilah saatnya sekarang. Jangan minggir berarti. Lolak Dogler dan Denok akan lagi cingklak-cingklak di dalam panggung. Nah. Tapi dengan catatan kalau darah tidak bicara nampak pertiwi, mana yang ingat? Yang sing hidup. Sikang lamat masih nang nganten. Oh. Akhirnya maluan sing nganten. Oh. Lolak durian. Oh. Cikan mau ngomong lah kurang. Dek kurang saya satu orang. Dek sana mana? Jangan tumben, ada kudang tiban saya dari tepuk. 12 tahun berhenti. 12 tahun yang kena begini. Nah, pai bang apa kurang ane? Meleak. Nggih, tepuk tangan untuk penabuh duit ini, Mas. Aduh, sing tawang pragina petua jani nih. Aduh, demenan. 2 tahun setengah masih ngigel-ngigel. Tumben maan kesempatan ngayah di Sayan, balik raga terhibur. I Open nelpon. Beli ngigel jumah cai beli, karena cang sing ada jumah. Yo kebayang ngigel. Sing ngalih gaé. Mui ngalih gaé. Nah, sing engken jam kuda mulai. Nah, singkat nih, satwa nih, selidan mulai. Jam 8 gua mulai. Wah, ben semangat kang ngaturang ayah tiang uling Klungkung jam 4 tuh majalan ke kamar mandi. Manus malu bedik lah di Sayan penabuh bagus-bagus gini. Penonton jegég-jegég, bajang-bajang tuh. Manus tiang gabios-gabios sabunan sing. Ke kene kulitnya langsung, suud manus langsung mulai ke sanggah mabakti. Eh, makamen malu. Nyaluk kamen, Mas. Pada mabakti ka Betara Hyang Guru. Ratu Betara Hyang Guru titiang jagi ngayah calonarang ring Sayan mangda slamet nggih. Masaut Ida Betara Hyang Guru. Tekok, tekok. Pada buka. Rong kluni sepanan ngaturang canang. Tas siapa mataluh ditu. Langsung tiang ka paon muka kulkas jemak canang. Maturan ya. Ratu Betara Hyang Guru tiang maturan canang dingin sekali. Tiang jagi ngayah ka Sayan mangda slamet nah. Nggih, mau majalan-majalan kemu. Hibur masyarakat, pang ilang Covid-né. Pidan selama Covid anak ngodalin sing dadi. Anak nganten sing dadi. Berkumpul koné sing dadi. Niki piodalan dini masingkat 2 hari. Pangengalan pang sing ada nak berkumpul, wah, plait montor dia uling Klungkung, wah. Pus. Gas kanan angkat, cet, ban muka majujuk. Gas kiri angkat, cet, ban belakang majujuk. Ampere sepeda motor dia, pak, pak, 160. Plait motor dia, lo ngacak. Pus, pangengalan tekan riki, wah. Mara tekan di Gianyar, ramé jalan. Oh, né macet, né sing nyidang tekan di Sayan kéto dia. Lampu liu, di Gianyar, galang melutang, jelema ramé, polisi liu. Pokokné nak ngucap sing nyidang jalan, sing nyidang lewat, macet jalan. Wénten nak apa élem majalan, gantung, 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 gantung. Pak, nah wénten napi niki, Pak? Adi, anu di napi adané? Adi macet jalan, ada tabrakan. Don. Nah, ada rahasia. Oh, rahasia napi, Pak? Sepeda motor apa mobil? Sing tawang. Masa di jana ada rahasia? Sing tawang. Kéngkén, Pak, adi sing nawang apa? Benar rahasia. Oh, rahasia. Rahasia. Sret, maan tiang celah, sret, ke pinggir dia, tok, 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 liwat, kan macetné, wah, cek sedot polisi ya. Prit, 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 prit. Né kaki né, jaka ngayah, Pak, calonarang di Sayan, Pak. Né, surat-surat lengkap, lengkap, Pak. SIM ngaba, STNK ngaba, BPKB ngaba, helm nganggon, jaket nganggon. Eh, Pak, kena tilang né, kena tilang ya tuh ya. Né apa masalahnya dia yang kena tilang né? Né, Pak, sing konsekuen ngaba motor kayak wah. Dija tiang sing konsekuen ngaba motor. Né, Pak, sing konsekuen ngaba motor, motor Pak kan Kawasaki KLX. Né jaket Pak di Honda. Helm Pak di Scoopy. Oto pelih tau. Yén kéné saya pelih ngaba motor, saya bali bilang Pak polisi ke ketoang, gedeg basang. Mak katik korék jang di matanya banyak nelik matanya. Saya bani nilang Pak polisi, adi bani nilang polisi, dija pelih polisi. Pak jadi polisi juga tidak konsekuen. Pak kan polisi. Tuh, pulpén Pak, adi pilot. Mara Baliné pulpén pilot. Wah, né perginé lawan mencigak, kalangan majalan, majalan. Apa majalan, siapa motor ya kan? Mau itu apa nanti motor? Kéngkén apa motor, Pak? Nah, kéngkén kena sini mau kan? Plai motor dia, sas, cep di. Woi, parkir, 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 parkir. Masuk, masuk. Lu. Pak, ada aja kopi itu mana? Namaya. Béh. Magending jebok Luna Maya. Saya ada gending kan lu apa main? Iya, ini Luna Maya ada gending. Pedapnya, pedapnya, para pajak, pajak. Segegong mesurya. Dija ngalih sebet ini. Hei, ada sebet ini jalan. Terus kalau kecap, kecap. Ler. Oh, cing. Nengok luung cara kalangan tajam. Kalangan tajam dia ini. Segera, Bu. Mara cing orang Luna Maya, anak dané bebesu. Ngepur susus. Tadinya manggil raga. Dong, Luna Maya nih. Mana? Ini nak maya-maya. Maya. Dek etuan dan jero mangku istri. Pedampiang semetoné ramé. Ramé kan? Karena kamu balik. Iya. Jani apa adang jani? Oh, mumpung apa adané mara mabuka nih. Oh. Di bidan lah nih, aduh. Piodalan di pura maturan raga uling jumah, ngayang mabakti uling jumah. Tetap nganggo prokes. Jani, oh. Jani kan nak vaksin. Suba makejang mabooster. Hah? Mabooster. Mabooster dong, booster. Booster. Mau vaksin dua kali. Piklu. Jani lén. Enggak. Nah, zaman berteknologi canggih. Teknologi ini. Di bidan masuk sing dadi ngaba HP. Mula matangkap asal ngaba HP, matangkap HP. Mepanggil, HP mejang. Kan jani? Jani sing perlu masuk, tapi harus ngelah HP. Oke, itu. Tugas itu. Di HP ini. Di HP. Cangeran, cang. Nih, jani harus ngaé magenep tugas itu masih. Di HP ini. Sing sempat ngaé taktik. Apa namanya itu? TikTok. TikTok. Bukan ibu-ibu, kan? Apa dong? Makan. Anu gini, ben jadi baru. Baru. Oh, baru. Ah, memang cari cuma milu, Mas. Mau TikTok, ah. Ada yang cari, Mas. Apa zamannya gitu? Kok pawon gini? Jebol gitu apa lebang nasinya? Iya. Nyak kena ngelah Instagram dong. IG. IG. Ah. Dekat nek dini, gua bisa ngeliat kan. Tadi gitu? Iya, naik story nyak. Iya. Cang itu. Wah, muanya lagi pesu tuh, wah, benyanget. Hai guys, kita persiapan ngeliat, guys. Itu ya nih. Nah, gua tak gumi maju, makejang nggon medsos. Jadi ada calonarang dini, sing yo nak uli dini kan nawang calonarang. Iya. Uling Denpasar nawang, uling Klungkung nawang, coba ada di medsos. Oh, di Sayan ada calonarang, ané ngigel nih. Oh, ada persatuan tuh di Facebook. Ah. Persatuan Sekedemen Calonarang. Masih takon, hari ini di mana adakah persiapan calonarang? Tahu gini, Bos, kan? Lah sini ada masih nyautin. Iya. Hari ini ada di manakah? Di Nusa Batu Nganang. Dong, surat, nah, Batu Madeg, di Batu Madeg. Ya, ini sih ada dong, Bos. Artinya énggal berita nih. Berita. Ibu-ibu masih gitu. Oh, ini kalian pedampiang, bajang-bajang. Ada nak bajang-bajang sing bersih jani. Makejang bersih. Ada bajang-bajang sing nyekel HP jani. Menyekel wajib. Makejang nyekel HP. Kadang-kadang ya nak kecat, tunangannya banyaknya, ada nanya mau balik. Jemaka HP. Oh. Tunangannya kecat, tapi bener. Itu zamannya jani. Itu. Yang ke pura gitu, Mas. Iya. Yang ibu-ibu zaman pidan ya zaman jani melenan. Melenan, ya? Ah, yang ibu-ibu zaman pidan ya jadi boda-oda. Lah, kar maturan ke pura lén. Lén. Matakon kén pisaga nih. Apa takon? Eh, Mén Ila, Mén Ila, Mén Janta, Mén Janta, bengelah wowohan apa jaja keraturan ke pura? Eh, pidan. Pidan. Ah, iya. Jani ibu-ibu milenial lén matakon. Eh, Bu Dewi, Bu Dewi. Bu Mia, Bu Mia, nanti ke pura pakai kebaya yang mana ya? Nah, kompak, pang kompak. Jangan punya nih, ngapa? Bojo kompak lah, aturan apa sing, Nen? Oh, aturan. Bayar. Nah, itu tuh, ibu-ibu baju kebaya 800.000. Harus, kan kelas Prancis tuh. Aman 600.000. Lu paling tidak mesti songket tembakan. Sandal tinggi benji 300. Iya, pang perjalanannya lu. Bunga emas beda segram. Adi gitu. Jangan nyuwun aturan ini. Adi bisa. Pasti rusak bunga nih. Ya, ya, maksud. Oh, itu bedanya. Itu bedanya. Iya nih, pidan, oh, ibu-ibu pidan ngelah oka bayi. Bayi. Gelem. Gelem. Ke tegalé ngalih sembung, kucek, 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 sambilang ngemik-mik. Apa? Aduh, Betara, kawin yang tiang sembung, panak tiang kebus awaknya pang nyak seger. Cek seger saja. Karena permintaan, ada permohonan. Doa. Doa. Ya, jadi ibu-ibu milenial, lén. Kéngkén, lén. Okané gelem, okané sungkan, jam 12 peteng, wah, di beteng galengé. "Papa, HP Samsungnya mana, Pak?" Samsung, Samsung, bocil. "HP Samsungnya mana, Pak?" Jemaka fotoné panakné gelem pengejar, ya. Oh. Ceklek, upload ke Facebook. Apa dong? "Duh, kasihan anakku lagi sakit, cepat sembuh ya." Sing nawang, Cina. Hah? Pang maan doa kan itu dan ini. Bojo maan doa. Uling dajan rumahné né cocok ya bareng ngajak ke yoga. Hah? Jangan komen. Iya. Cepet sembuh, Dik. Wah, ada teman perkumpulan kan doa ada. Tahu rumahné ajak ke bareng senam apa tuh? Aerobik. Aerobik. Cocok. Ah, cocok. Minum obat nak i. Pergi doa. Lo rumahnya cocok. Hah? Biar bisa sekolah besok lu. Semakin semangat untuk sembuh. Dangin rumahnya mesti cocok. Oke. Lén komén. Apa orang? Amor ngacintia. Tai itu mau komén lo. Bener ya cocok dia mah. Mana jani tuh, makanya yang takon jak bajang-bajang, cewek tuh dah mah. Heeh. Pilih HP apa pilih pacar? Nah, jadi kalau pilih HP apa pacar? Pilih HP gitu. Pasti pilih HP. Tadi gitu. Karena di HP sudah pasti dapat pacar. Kan yang di pacar. Kalau di pacar belum tentu dikasih HP. Nah, keren gumi jani. Kéngkénang gumi jak makejang suba ngerasa. Ngerasa. Oh, cara cai ngajak cang. Ada né lantas dini. Dija? Di Medeleng. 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 Cai ngajak cang, ajak lu memarekan dini. Ngiring Raden dan Ida Raden Kanting Raras. Wih, ipidan tawang ci. Oke. Tuh. Ulun idané nak kucit. Céléng. Adi sih mau ulun kucit. Iya. Wajahnya céléng. Oh. Kucit. Oh. Adi sih gitu. Ipidan ajin idané, Oh. ngajak ibun idané tangkil ke pura dalem. Oh. Ratu Betara titiang mangda madué oka. Mangda gelis bobot. Jeg langsung ada bisa menggelis. Cening, jeg ngelah cening oka, karena cening sing dadi obah. Yang penting cening pageh. Oh, sing dadi obah. Inggih. Suksema Ratu Betara, titiang langsung mapamit, mapamit di pura dalem. Oh. Ajak rabin idané. Ajak rabiné. Di mamargi lantas ke puri, Hah? Nepukin lantas Ida Bangkung ngelah panak kucit dadua. Oh, Bangkung kucit mana? Moglong-moglong. Rabin idané langsung apa adané mekengan. Mekengan. Beli, beli, bin pidan raga ngelah oka, pang nyak kéto moglongné cara kucit to mara demen atiné. Itu kan. Di subané mobot, emas atas okané, jeg sajaan, blés. Jeg ngulu kucit to. Aku udah, Mas. Dadua lanang istri kucing. Kucing. Itu tangting rat ngulu kucit. Angin istri ngulu kucit. Itu tangting mas. Ah. Pantas murang-murang lampah jeg adané pasrah pun. Semeton kucing, beli jaga majalan, mapinunas, ija nak sing padem, yang mati, yang mati, itu las. Oké, to, tekan lantas di Pura Prajapati. Hah? Ané duran. Ané duran. Ida tangting mas. Kéké. Adi, Mbok Kartini mayasa. Di setra. Oh, di ulun setra. Oh, itu ida ke pura dalem, ané lanang. Ida tangting rat. Tangting rat. Pura dalem nunasang. Ah, pang nyak kembali cara manusia jati mula. Ah, cara manusia jati mula. Manusia sujati. Ija itu. Suba kéto lantas pada lén alirané lantas dulu. Éwah pada ni pada sing cocok pada ni. Jani ci jak cang lén masih alirané. Nggih. Nyamané. Ngajak jelema lolak sing tahan. Tunyan selitan oleh pesawat ngalih petik. Ija laku. Lah. Mrek. Betul ya. seniman jak né. Hah? Lah, bayu. Cang mara pesu kan, cang nya ningalin. Ngomong, ngomong né. Ngomong, ngomong. Gumi kerupuk. Ah, terus gumi kerupuk. Itu satu gumi kerupuk. Itu jadi kalau gumi kerupuk. Ganti. Gumi maju, globalisasi. Mah, ngomong né. Apa omongan né? Gumi kerupuk. Tapi yén pidan cang di Sayan ngigel. Hah? Mrek kélé, mara kéto cok cok cok. Ené nyumun, ené nyumun, ené. Yén pidan cang di Sayan mara ke sisi, brek kélé. Ternyata nu sisan munyin ciné di Sayan, ya. Bin jepuk itu pada pang mencret. Yang bin jepuk né. Pidan cang dini brek kélé, mara kéto cang penonton pria, kéto kedék pidan. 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 Mara cang brek kélé. Kedék. Krik, krik, krik. Besik sing ada kedék nu, Ji. Yén léténgé soroh di duri ni, nu inget cai. Ini nak milenial lawang, sing lolak. Tapi cang berterima kasih ngajak di Sayan. 12 tahun lolak dogler tidak pernah ketemu, mara ini di Sayan ketemu. Luar biasa. Demen ati, eh. Mara ketemu. Tapi cang kéné dija ya cang ngigel jani. Di Bali. Hah? Yén sing napak pertiwi Calonarang cang sing ngigel. Adi kéto. Karena cang dija ngigel jani sing cang nunas paica, cang harus aturang gue. Oh. Rezeki, rezeki pis man, kurnané ilang. Rezeki pis man, kurnané. Lah, bin pidan sing nutin ya. Sing, sing kilangan. Apa maksudnya? Kalih, no. Kalih. Ya, no. Nasi. Suka, suka, duka, lara, pati. Ah, cang benar, ada muni ini. Jangan tumbén, angin kudang tiban, saya dari tepuk. 12 tahun, benar, Ji. 12 tahun, yang kena begini. Nah, laibang apa kurenané? Maléak. Adi bisa malaib kurenané sing taén baang upah alané. Da kemo lakuang satu. Terus nyanan nyambung terus ya. Da kemo nah, kena yang biarpun ya sing ada di jumah cai, yang penting kan tetap di hati mungkin sih. Itu sangat tahu. Mak, ini kan ngerekam YouTuber yang makejang. Hah? Ternyata lolak masih tetap menyimpan di hati. Amun liu. Tadi judul Calonarang. Aja. Kehilangan kurenan. Ajan, ajan. Baju anyar, potongan jantung, uling. Wong, wong uli sambuk di dawan. Bumi kerupuk. Lalu kerupuk pas gitu. Mencicil terus satu anci kunanila. Menyoren curhat sih. Dia kan adanya baju anyar, potongan jangkung, uling di anyar, ke Klungkung. Ke Klungkung. Mama, Bang. Jadi, coba kita lihat lagunya jani. Apa? Jukut kangkung isi laklak. Kita di Klungkung pelaiban ya. Baju anyar, warna barak. 12 tiban sing ketemu, cek ketemu jebok nyata. Kira-kira kuda nomor WA kuda? Oh, lakon. Baju. Di sini tadi dangat apa? Oke, oke, oke. Suhun kecis-kecis. Ama. Amalia. Eh, jani raga ajak. Aduh, beli gumine. Ngiringan jani Gusti. Adi kemo lah, bener-bener banget. Aduh, beli. Kampus ganti. Nah, jani pun nyén nyak jak cang. Memang ku. Padahal nyén nyak jak cang jero mangku dah dulu tetep. Amat sih orang nemu internet. Mungkin kelereng sini sing jek teknik. Iya. Leplek, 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 pantat. Kita mau ini mau tanya. Kita ya aja aja. Ci matayenan jero mangku, yén ci ben bidang ngelakonan jero mangku istri. Oke. Penghasilannya paling lama pejati teluh kan. Oh. Aduh. Sing ngelakonan jero mangku istri. Yén ci kan gak kurang ci jero mangku. Oh. Dengan tebangnya ratu, oh, benar ini kurangnya bapak ini kayak ngapa. Kalau yén, jadi jangan, jadi di saya, jangan. Iya. Nyén nyak jak cang. Kan. Nyanan di subané nyak bisa pelai balian. Baju ban. Mut ye. Ini apa ini? Hah? Ini apa? Adi di ini nak apa? Satu, satu. Iya, lu kan menyambung, ada nih. Benar. Di 12 tahun, presiden ketemu. Hah? Ada kéngkén duka ku timpalé, itu bareng. Ada gelar. Oh. Apa ada gelar cine? Itu gelar. Nah, kurang caya bos sing ada. Hah? Sedang lah kurang. Ayo, iya. Asal nak milih kan pasti punya. Masuk akal tuh kan. Jika 12 tahun berpisah. Hah? Ini zaman Rama Gong dulu. Oh. Jika lamat masih nang nganten. Hah? Akhirnya maluan sih nganten. Hah? Tolak durian. Hah? Jika mau nung lah kurang. Dek kurang saya satu orang, jek sana mana? Nanti mau baju anyar. Ibu mesti bisa cik edau. Mesti. Okar, okar. Lu naik gitu, naik. Dia harus memberikan semangat, motivasi, power of the year. Apa artinya sih tahu kan? Udah kepesu ibu mau sih bisa. Nah, kalau ini demen hati tau. Demen. Ida Betara napak pertiwi di sayang. Pantasnya udalan 4 hari, 2 hari, Bu. Bu, musola. Oh. Ini menciri di saya lakar nyasan ngilangang COVID-19. Oh, gitu? Sing nyandang jejoh, jadi. Sing nyandang jejoh. Kau, ini hati-hati nih. Ngadang calon arang, Pak Kapolri pulas aja. Tuh. Kapolri, iya, betul. Anda nggak tahu. Baju anyar. Itu mah bungut sini buat betul. Si nawang baju anyar. Iya, be Kapolri tawang. Nyén kadén sini. Nyén kadén. Nyén. Si sing nawang. Tawang sini. Aduh. Nyén kadén sini. Nyén nawang. Ini mau semetone cokot ada Sukawati. Bungut. Tadi keles nasi. Yén bidan kan lihat. Cas kita ni nah saya. Nah, kamu asli. Mau jadi nih? Ini ngemang. Ngemang. Itu aja, Mang. Betul. Asal gua dari adi pejabat ngénggal. Ya, aja itu betara sesunan. Pasti selamat coba aja, Mang. Beh, paling ki meli di Mangga Dua Gianyar. Ih, jangan kencang banget. Ini jatuh aja cara memisah jatuh aja. Wih. Tumben tepuk aja, tepuk aja bungutnya terus. Lah, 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 artinya wong uli gelumbung, ci kamasan, ci kamasan, ya kamasan. Nyén itu, nyén itu. Itu cekurda ci wat tani kelen. Bedawan cen, icen ngomong apa saja. Ini ceritanya, i bidan di Puri Ubud merehab merajane. Bapak cai magaé tukang kemu, si sangkayone ngono kemulan rumah cai berarti kan memisah Betara Hyang Guru. Benci si sing nawang. Waduh, Betara Hyang Guru. Ulian pelinggih ring Rajan Cok Ace, tunas kayune, icu angona rong telu, ya memisan tugas nih. Bapan ya nih. Hah? Ke puri. Ujang. Nunas lan kandang céléng tu. Angona kandang céléng masih ditu cuma nih. Berarti kan céléng di puri memisahnya iya masih. Iya, cari céléng. Mut ci céléng tu kayak tahu nih. Mana ada orang itu memisah. Nah, jadi tergantung penonton jadi di sayan, makanya luar biasa. Tepuk tangan ring Ida Dané semeton titiang sareng sami saya. Semangat, semangat. Luar biasa. Aturan iya, yang jelema ini kan yopat belum udah ngalih kain. Salut, salut, salut. Ya, nélpon cang, beli, beli, ngayah, ngayah, beli, beli, beli. Nah, kétoang. Nah, yang penting beli sing berangkat, ngayah beli kétoang. Beli nyatet jadwal. Kétoang. Ini ngundang dadi keles, jadi nah, saya tuh. Ini mesti kena bidang dadi DPD RI, tuang dari wakil rakyat. Oh, jadi udah bongkar pasang. Gue 10 tahun. Oh. Nih, doang mulia dan ini terakhir cang kali ini waktu ngambil masal. Au, kampanye waktu itu. Bukan itu. Au, ya suruh ngigel, malah tinggalin suara sing ada apa. Cara ini sih. Ada audio ini. Bukan itu. Open luar biasa. Jangan ada open. Open mumpung sing ada. Heeh. Kurangnya jaga alih-alih. Kurang alih-alih. Open loh. Anak alih-alih di Jaya, orang bilang, "Wih, sahabat baik." Pidan cang di Jaya, cang ngigel, bilang inget sih. Di Jaya ngigel, di sampingnya iya, Bo. Li, cang ngigel. Nah, tenang, Den. Den, di samping malu kaman ini, paman, bon-bon, pergi. Oke, cocok terus, ngajak. Akhirnya Pak Gabung biasa, wih, mau jadi begini ngalih kayak ke Pak. Itu jasanya. Artinya makejang. Makejang. Lan apa make up nih, ide aja ya. Wow. Begitu baju-baju nih, ide aja. Ide aja, Pak. Begitu kayaknya kurenannya kayak Aduh, gitu. Duh, duh. Nah, belum itu prosesnya. Kucing. Oh, nih jadi gumi grubug. Aduh. Ya, aduh, aneh pancing awak. Oh, muni liya nih. Muni kamera cing mani kangenan di YouTube, di YouTube. Ya, ke umang, boy. Iya. Nih. Ini adalah semeton titiang seluruh Bali, Budi. Yang ingin melihat penampilan Lola Dokter. Inilah saatnya sekarang. Jangan minggir berarti. Lola Dokter dan Denok akan lagi tinglak-tinglak di dalam panggung. Nah. Tapi dengan catatan, kalau darah tidak bertaruh nampak berdiri, malah yang itu. Yang sing hidup, sing ya. Yang HUT STT, sing ya. Lagi sing ya. Ah, mesti Banyol. Dia nampak pertiwi sing Banyol kan sing engken di Betara uning. Ini selamat, man. Ini suba mancap tanda tangan Ida Betara. Ida Betara sesuunan, yang jani ngayah. Ngayah. Menjepan ke rumah, betelpon aja bosé, mana rezeki. Ya, biasa. Terus, jani ngayah, jangan telepon aja bosé, mana rezeki. Karena kurenané hilang. Nah, jadi sing cang, nyén nyak jajan. Asekan deh, ke mangku, lu. Iya. Umur sih itu naik pada di rumah. Ah, kena tayang, gua jadi rumahku. Pengalaman suargan, gitu. Itu suargan. Jalan, jalan itu suargan. Nu, nu bajuné. Hah? Belum canggu, wé. Jadi sembilan sini, Jo. Gua mengganti. Ini mesti saya ingatkan sejarah. Ayang ini ben aja, Ben. Nah, yang cari set. 10. 10. Sembilan. Hilang. Delapan. Nih, tulis pidan namanya, Den. Nah. Ini tumben, tumben mau lomre, bakal ini bonen. Bonen kanane, wé. Wah. Tuh, benar. Tuh, kan langsung. Tadi, tadi DPD bisa. Memang kain. Itu. Oh. Cai ngajak lu, ngajak cang. Oh. Ini lantas memarekan. Oh, ini pasti nawang nih. Dia bodalan itu. Ah. Dari sini cang, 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 cang. Ah, oke. Lah, lah, lah. Mulai, Jo. Oh, nggak kan, odalan di pura. Di pura. Pang mana puji selamatan. Oh. Pas seger, cai. Ini, Ci. Ajak panak, cai. Kan kurenané? Yang ada. Begitu, mamah udah, Ci. Mamah ya. Nah, itu tadi, tadi dorian. Oh, begitu ke pura, cang. Begitu di pura, kan, cang, cang. Begitu, yang buat penginter aja. Lagi sini dari semeton titiang sareng sami. Hah? Para bakta sareng sami niki. Banyak ida betara sesuunan niki di dalem. Nah, nah, penginter. Dané jero mangku sampun usan ngopasang aturan duéné sané mangkin ngiring sareng sami ngaturang panca sembah. Bakti nih. Bakti, Ci. Mau cang si malu. Wih. Karena saya si malu ya. Betara nengok uling gedong kaling, cang. Masih malu, masih malu tepukin aja betara. Oh. Maluan mana rezeki kita kena. Coba gitu. Ngiring-ngiring aturan bakti, mangkin musuh kuyung dumun. Oke dong. Pertama musuh kuyung, oh, natma, tatwatma, sudamam, swaha. Oh. Usan mangkin musuh Surya. Sekar petak. Om Aditya Sia Param, Yote Rata Teja, Namastute, Sweta Pangkaja, Matyastem Bhaskara, Namastute. Sing apal sih? Apal mantra makejang apa? Ulian apal mantra, bukan yang ngerti. Pas lek bilang mantra, begitu set ya suud mabakti. Nggih, jadiné semeton bakta sareng sami, santukan sampun samian ngaturang bakti, ngiring mangkin nunas wangsuh pada Ida Betara. Wangsuh pada Ida Betara. Nah, Ci, wangsuh pada. Bau jero mangku mendak tirta di gedong kangin. Ulun tirta. Tirta kempes. Saking luhur. Saking gedong kangin. Saking luhur gedong kangin. Jero mangku menyi. Menyi ratang. Ratang. Menyi ratang. Meratang. Ambil tirtané. Yo mara nyemak tirta jero mangku cang. Mangku Dalem Gedé no. Mangku Dalem Gedé. Kepangluh jero mangku. Oh, Ratu Betara, Ratu Betara tedun, Ratu Betara paica wénten ngéténg-ngéténg tedun. Siap, Cak. Paica Ida Betara. Au. Wih, wah. Pang sing malu, pang maan paica kita kena saya. Jajak jero mangku, jero mangku. Napi niku paicané? Mimi Ratu la la lola lola, jero mangku. Mirah delima gitu. Lu kencang di titane sajan barak lengep to, Ci. Wih, paling malu lu cang nunas jero mangku. Tiang paling malu nunas, Ci. Nunas pangengalan man kunan baru gitu. Nunas, nunas. Oh, dikit ini ingat, Ci, ingat tak tuh, Den, jadi bagus latihan ini. Pas paican itu. Paican. Oh, nunas gitu, Cang. Tis, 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 tis. Nunas begitu, cross, cross, cross. Begitu? Petengan payun cai. Oh. Begitu malu lagi, udah tas dia makejang krama. Makejang krama. Iya, suud nunas tirta. Nggih. Nyamané makejang, mara enten jero mangku. Gigin mangku niku. Dong suba ya gigin mangku ané palsu tuh lempung orang mirah. Uling telung tiban jero mangku besiksik mangku awak barak gigi tuh. Aduh, man paica. Terus mau udah-udah ya makejang. Aduh, makanya guminé jadi pesengaruan apa nanti? Ya bang tongos di putih. Ya bang dadi pandita. Selfie bener. Oh. Upload-nya mediman. Ini kita menang. Udah pang sing gitu. Tahu begitu bang dadi nongos di putih. Apa dulang gila. Begitu-gitu bumi kan. Makanya kéweh menilai seseorang kan. Nah. Nah, jero mangku. Nah, juga manusia. Ya. Gitu, saja. Misalnya cuma orang. Nu masih aneh gitu-gitu, nu. Ini jadi dia demen bayu tuh. Petampiak. Dia tadi semeton. Dia kali semeton. Ajan. Mara. Udah nih, tukang undang mara. Biar bahasa Bali, biar bahasa Indonesia. Itu tukang undang polos ada di bahasa Indonesia, bahasa Bali, situasi. Ya, karena situasi. Itu sangat, yang penting kan ini. Tadi itu nah. Berarti Ci termasuk pemuda banyak ide. Banyak gagasan. Ya, jadi ini apa satuan ini? Apa satuan? Ngiring grubug. Ngiring Ida sesuunan cai, sesuunan cang. Saja. Ida Tanting Rat. Ida Dané Gusti Patih Taskara Mukula. Patih. Apa ini satuané? Ada cai Calonarang biasa. Oh, gitu. Ida Tanting Rat. Tanting Rat. Bidang kena uluné Radén. Mastakan Idané. Jangan bidan kada Taskara Mukula. Mastakan Idané ulun Idané nak meruput, meruput céléng. Bawi. Oh. Ini. Suba lantas kita nunas, lantas di pura dalem, jani suba dadi manusia sujati. Ba jani besekan artiné. Ba dadi manusia sejati nah. Masih larat jani. Ida Radén Tanting Rat. Oh. Nah, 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 nah. Inggih, Ratu Radén. Ratu Radén. Radén. Kakak ibahan sini. Nara sudah. Kayak ini kan mau di YouTube.